Je m'appelle Frédéric, je suis conducteur dans le groupe 4 depuis déjà 33 ans. Alors moi, ce que j'aime bien dans ce métier, c'est l'aspect technique. Ça nous amène aussi une autonomie, puisqu'on charge nos camions et qu'on les décharge nous-mêmes. Donc il y a un côté autonome qui est très intéressant dans le métier. On va donc aller se présenter à l'accueil pour les chauffeurs. On va nous remettre une feuille de chargement avec le listing de nos véhicules et de nos clients. Par rapport à ce listing-là, on ira contrôler que les véhicules correspondent bien, repérer nos clients, contrôler les véhicules, voir s'il n'y a pas d'avarie dessus. À l'issue, on préparera notre camion et on commencera le chargement. Alors au niveau du chargement, on va déplier le camion pour le mettre en place. On va commencer par charger le dessus de la structure et ensuite le dessous. Je pense que la qualité essentielle, c'est le calme. Donc il faut prendre son temps pour ne pas faire de casse, être organisé. Voilà, mais la principale qualité, c'est, je pense, rester toujours calme, prendre son temps pour ne pas faire de bêtises. La spécificité de notre métier nous amène souvent une reconnaissance des autres chauffeurs qui sont globalement assez impressionnés de voir que les voitures sont toutes proches les unes des autres, gerbées comme on dit, et souvent les gens sont assez admiratifs de ça.